Ugcinikhaya Ndayi ngomnye wamaxhoba weengozi kwiindlela zeli. Watshayiswa iteksi ngo-2015 eyayiphaphatheka ngaphaya kwesantya esiqingqiweyo. Uthi wemkelwa ziingqondo wayokuvuka isibhedlele enzakele kanobom kumlenze wasekunene. Ndaphaphama neso sibhedlela kwathiwa sibhedlela nditshayiswe yilaa nto kayimoto kwantanga. Bayafumana ingcombolo babeza apha epolice station bazoripota. Ke ndawulala iTiger hospital. Awudibana umagqwetha akho ngoku. Mane andithatha ke mane ndithathe siya nasendlini endisisa kogqirha. Yazi ndofikelela uba ndiyofika nasePretoria endisisa kogqirha apha. Bathi babethe kuya khona mhlawumbi uyothatha 3 years okanye 4 iphume imali ndifumane onto ndiyifumanayo. Athi ngoku ndaya nakwaRAF. Bathi kwaRAF iclaim bayifaka phaa kwaRAF. Lo kaNdayi uthi akaxolanga indlela amagqwetha alisingatha ngayo ibango lakhe lokonzakala kuba akazange afumane nepeni emdaka. Ngoku ubhenele kwiqumrhu elilawula amagqwetha ukuba lingenelele. The Legal Practice Council is empowered by the Legal Practice Act to protect the public against the misconduct that is done by legal practitioners. So the number of practitioners that we have struck off or we have suspended was due to a number of reasons, including failure to account, failure to attend to matters diligently, failure to carry out mandate, bringing the profession into disrepute. Nangona amagqwetha angaziphathanga kakuhle eguzulwa kuluhlu lwamagqwetha njengeenzame zokucoca iqumrhu lamagqwetha, oko akuwancedi amaxhoba afana nalo kaNdayi de abe afumene ubulungisa kumabango wabo. Vuyani Green, weendaba ze-SABC, eKapa.